Tunngaviusumik inuussutissarsiutinnik ilinnialerusuttut ikinnerpaamik pingajuarterutaat praktikkerfissamik nassaarsinnaanngillat. Ilinnialerusukkaluarlunilu tamanna naalliunnaqaaq. Nuanniittorujussuuvoq. Uanga atuarnermik unitsitsiinnarneq nuanniinngikkaluarpara assorujussuaq, taava tassa iluaagerujussuarnikuuara. Inuugujoq, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli nutaarsiassaq nakeriallannarsinnaasoq immaqali amerlanersaannut nutaarsiassaanngitsoq sammisaqarfigeqqaarallassavarput. Tassa angerlarsimaffimmi imigassamik ajornartorsiorfiusumi alliartorsimasut suli amerlapput. Taama 2014-imi Kalaallit Nunaanni innuttaasunik misissuisitsinermi illoqarfinni aaqqanilinni nunaqarfinnilu arfineq-pingasuni ingerlanneqartumi erserpoq. Angajoqqaat 18-it ataallugit ukiulinnik meerartallit tallimaagaangata ataatsip imigassamik ajornartorsiuteqarfiupput. Tamatuma saniatigut ajornartorsiut alla misissuisitsinermi aamma ersersinneqarpoq. 18-iniit 29-nik ukiullit pingajuarterutaat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimapput. Aammali imminut toqunnissamik eqqarsaateqartartut suli amerlapput. Innuttaasunut misissuisitsinermi peqataasut quliugaangata ataaseq ukiup kingulliup iluani imminut toqunnissamik eqqarsaateqartarsimavoq. Aalakoorniutigalugulu imigassartortoqartarnera immikkut ajornartorsiutaasoq Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusaannik misissuisitsineq 2014-imut atatillugu nalunaarusioqataasoq ilisimatooq Christina Viskum Lykken Larsen nassuiaavoq. 1990-ikkunni aalakoorniutigalugu imigassartortoqartarnera aamma ajornartorsiutaavoq. Paarisallu 1990-ikkut aallartilaarneranni TV-kkut takutitassiaani uani imigassap sunniutipiluisinnaasai pillugit innuttaasunut paasititsiniaapput. Nunatsinnili aalakoorniutigalugu imigassartortoqartarnera ullutsinni suli ajornartorsiutaasoq soorlu ilaqutariinni uani nalunaarusiami ersersinneqarpoq. Det, vi har valgt at fremhæve i rapporten, det er, hvor mange, ilaqutariit qanoq amerlatigisut imigassamik atuisuunersut nalunaarusiornitsinni immikkut isiginiarsimavagut. Tassanilu takusinnaavarput meeralinni tallimaarterutaat imigassamik inuuniarnerminnut ajoqutaasumik atuisuusut. Angajoqqaalli kisimiinngillat. 2014-imi innuttaasunik misissuititsinermi aperineqartut 50 procentiisa aalakoorniutigalugu imigassartortartut erserpoq. Aalakoortitsineq kulturiliutiinnassanerparput. Angerlarsimaffimmi aalakoorniutigalugu imigassartorfiusumi peroriartorneq kingunerlutsitsisartoq 2014-imi innuttaasunik misissuititsinermut atatillugu nalunaarusioqataasoq nassuiaavoq. For de personer, som svarer, at de er vokset op i hjem, hvor der har været alkoholproblemer. Inuit ilaqutariinni imigassamik ajornartorsiorfiusuni peroriartorsimasut ilaqutariinnut imigassartorfiunngitsuni peroriartorsimasunut naleqqiukkaanni amerlanerujussuit imminut toqunnissamik eqqarsaateqarsimapput. Tamakkiisumik isigissagaanni meeraanermi ilungersunarluinnartunik misigisaqarsimanermi inersimasunngornermi aamma kinguneqartitsisarpoq. Imminut toqoriartut aamma amerleriarsimapput. 18-iniit 29-nut ukiullit ukiup kingulliup ingerlanerani imminut toqoriarsimanerartut 1993-imi 13 procentingajaapput. 2014-imilu 18 procentit sinnilaarpaat. Aalakoorniutigalugu imigassartortarneq qaammatip kingulliup ingerlanerani imigassartornermi ataatsimi imertarfiit tallimat sinnerlugit imigassartornertut nassuiarneqarpoq. 1999-imi aalakoorniutigalugu imigassartortartut ikinnerulaarput. Taamani aalakoorniutigalugu imigassartorsimasut 46 procentingajaammata. Og grunden til, at vi måler det på den måde, det Taamatut missingersuinermut tunngaviuvoq qaammatip ataatsip ingerlanerani imigassartornerup annertususaa aalajangiisuusuaannanngimmat. Meeqqanut sunniuteqartartoq tassaavoq piffissap sivikitsup ingerlanerani annertuumik imigassartorulortoqaraangat. Tamannalu inuuniarnermut ajoqutaasarpoq. Taavalu suleqaterput Nuunu Isbosethsen toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Nuunu, nalunaarusiaq una sukumiisumik atuarnikuuat. Ukua siuliani taaneqartut tusarnikooreeraluarpagut, misissuisitsinermi allatigut nutaartaqarpa? Uani nutaartatut oqaatigisinnaavara tassa aningaasanoorajutut luutumaniimmi qallunaatut taaneqartartut amerlisimapput, uani angutit amerliallassimapput, tupaallannartutullu oqaatigineqarsinnaavoq tassa marloriaammik aningaasanoorajutut amerlisimasut tassaapput arnat. Uani misissuinermi allanneqarsimavoq tassa ilimagineqartoq internet aqqutigalugu tamanna pilersimassasoq. Taanna nutaartaavoq tassa arnat amerlerujussuarsimanerat. Ikiaroornartoq ilanngullugu aamma misissuiffigineqarsimavoq, tassani nikeriartoqarsimanerluni. Tassa 18-ininngaanniit 35-nut ukiullit angutit amerleriaateqarsimapput, kisianni tupaallannartumik tassa 18-ininngaanniit 24-nut tungaanut ukiullit angutit inuusuttut amerleriaateqarujussuarsimapput ikiaroornartunik pujortartartut. Illuatungaatigullu tassa nuannaarutigineqarsinnaavoq ikiaroornartunik pujortartartut arnat ikilisimammata. Nunap immikkoortui isiginiassagaanni, sumimit ajornartorsiortoqarnerpaajuva? Tassa uani nalunaarusiami atuaraanni sukumiisumik takuneqarsinnaavoq Tunumi ajornartorsiut annerpaajuvoq. Tassa imigassamik aalakoorniutivissortumik imertartut amerlanerpaat Tunumiipput. Ajoraluartumillu taamatut kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit aamma Tunumi amerlanerpaajupput, tassa inuit marluugunik aappaa atornerlugaasimasarpoq, kitaanilu inuit pingasuugunik ataaseq kinguaassiuutitigut atornerlunneqartuusarluni. Nuunu, kisiannimi suna tamarmi ajortuinnarmik ingerlasimanavianngilaq. Aap, misissuineq siulleq tassa 1993-imi ingerlanneqarpoq, tassani inuusuttut ilinnialersartut 40 procentiusut nalunaarsorneqarsimavoq. Taava 2014-imili 49 procentit ilinnialersartutut tassa nalunaarsorneqarsimalluni. Taanna nuannersortaavoq. Ilinnialernermut tunngasut uani aallakaatitsinitsinni uterfigeqqissavagut, kisianni misissuineq una qanoq tutsuiginartigivimmi taava? Tassa misissueqqaarnermi inuit peqataasut amerlanerpaajupput. Uani 2014-imi inuit 2100 missaanniittut peqataapput, tassa innuttaasut 4 procentingajalluinnai. Taamaattumik tutsuiginarluinnarpoq nunarput tamaat misissuinermi innuttaasunik peqataaffigineqarmat. Tutsuiginartorujussuuvoq. Nuunu Isbosethsen, qujanaq paasissutissiigavit. Qanoq ililluni isumannaanerpaamik nunatta uranimik nunanut allanut niueqateqarsinnaaneranik inatsisissatut siunnersuut Folketingimi oqaluuseqarneqaleruttorpoq. Tamatumalu pinnginnerani nunatsinni Danmarkilu soqutigisaqaqatigiiffinnut kattuffinnullu tusarniaanerit taakkualu akissutaat saqqummiunneqarsimalereerlutik. Nunattalu uranimik nunanut allanut niueqateqalersinnaaneranut soqutigisaqaqatigiiffiit kattuffiillu isumaqataasut akerliusullu isumaat suli imminnut ungasissorujussuupput. Soorlu nunatsinni Sulisitsisut Peqatigiiffiata GE-p Kommuneqarfiillu Kattuffiata KANUKOKA-p nunani tamalaani isumannaallisaanermi malitassat malinneqarpata uranip niuerutigineqarsinnaanera ajoriffissaqartinngilaat. Akerlianik pinngortitamik illersuiniaqatigiiffik Greenpeace nunallu Issittormiut Kattuffiat ICC akerliulluinnarput. Apeqqut innuttaasut taasissutigisariaqaraat taakkua piumasaqaatigaat. Meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lynge Kommune Kujalleq tikeraartussanngorpaa. Narsaq, Qaqortoq Nanortalik taakkulu nunaqarfiisa ilaat meeqqat illersuisuanit apriilimiit maajip tungaanut tikeraarneqassapput. Meeqqat inersimasullu meeqqat atugarissaat pillugit isumaannik ilisimasaqarnissartik meeqqat illersuisuata MIO-llu kissaatigaat. Meeqqat illersuisuat tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Taamaammat meeqqat illersuisuat meeqqat inuusuttut inersimasullu Kujataani pissutsit pillugit oqaloqatiginninnissamut qaaqqusivoq. Aamma meeqqat atugarissaat pillugit siunnersuisoqassalluni ilitsersuisoqassaaq, Aviaja Egede Lynge allappoq. 2015-imi aalisakkat avammut tunisat naligisa 1 milliard koruunit anguaat. Ukioq 2015-imi aalisakkat qalerualinnillu tunisat tamakkiisumik isigalugu ukiup siulianut naleqqiullugu qaffarialaarput. Taamaattoq tunisat naligit 12 procentip missaani qaffariarput. Taamaalilluni 2015-imi tunisat naligit 1 milliard koruunit anguaat. Ukiup siuliani 911 million koruuniusimallutik. 2015-imi avataasiorluni nammineq tunisassiutigalugu aalisarnermik pisat ukiup siulianut naleqqiullugu amerlassutsimikkut nalimikkullu apparilaartut naatsorsueqqissaartarfiup avammut nalunaarutigaa. Taavalu qulequtarisatsinnut. Tassa ilinnialerusuttoq imaluunniit praktikkerfissat ilinnialerusuttunut naammanngillat. Ilinnialerusuttorpassuillu praktikkerfissarsinngitsoortarput. Taamatullu siorna tunngaviusumik ilinniarfinni ilinnialersut ilinnialinngitsoortunit amerlanerupput. Ilinniartitaanermut imaluunniit ikinnerupput taamatoqassaanga. Tamannalu ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Tunngaviusumik ilinniarfinni 2015-imi ilinnialersut katillugit 878-iupput. Qinnuteqartulli amerlanersaat tunngaviusumik ilinniarfinni ilinniakkamik aallartitsinngitsoorput, taakkulu 958-iullutik. Praktikkerfissaarullutik ilinnialinngitsoortut ilagaat Marita Broberg Qeqertarsuarminngaanneersoq. Maritap allaffimmiutut ilinniarsimasunngornissi kissaatigigaluarpaa. Kissaataali, kissaatilli angunissaa inornarsinnaavoq. Praktikkerfissaarukkami ilinniarfimmiit uniinnartariaqarsimavoq. Nuanniittorujussuuvoq, uanga atuarnermi unitsitsiinnarneq nuanniigigakku assorujussuaq, taava tassa iluaagerujussuarnikuuara. Marita Broberg uani niuernermik ilinniarfimmi ukioq ataaseq tunngaviusumik ilinniarpoq. Taamaattoq praktikkerfissaqannginnami 2014-imi ilinniakkaminik unitsitsivoq. Eqqarsarlunga tassa praktikkerfissarsiorujussuussallunga, taava aappaatigut, tassa aamma pissarsiorpunga, kisianni pissarsinngilanga. Marita qiterminik ajornartorsiuteqarami suliffigisinnaasai killeqarput. Taamaattoq allaffimmiunngornissaq qangali kissaatigaa. Meeraallungali soorlu folkeskolili ingerlasoq erhvervspraktikkit assigiinngitsullu praktikkit kingorna ingerlasartut. Aallaavigalugit takusinnaagakku allaffimmioq soqutigilluinnarlugu. Ilinniarfimmulli qinnuteqannginnermini suliffimmik qulakkeerinneqqaarusuppoq. Taanna siunniuteqqavara aamma eqqarsaatigaara aallartitsinnagit asuliinnaq unitsitsiinnaqqikkusunnanga praktikkerfissannik nassaaqqaarlunga aatsaat tassami qulakkeeqqaarlugu praktikkerfissaq aallarteqqissallugu. Praktikkerfissaaleqisarnerlu ilinniartunut imaluunniit ilinnialerusuttunut kingunerlorujussuarsinnaavoq. Tassami ingerlaqqinngitsoortut ilinniakkaminnik naammassinninngitsoortarput. Praktikkerfissaaruttarneq takornartaanngilaq. Naammattoortarpugut immaqa pingajorarterutai qulakkiivittarpaat aasami praktikkerfitaarnissartik, kisianni pingajorarterutaata aamma immaqa sulinerulaaqqaarlutik ilaallu aamma pingajorarterutai takoqqinngitsoorsinnaasarlutik ilaannikkut. Ilinniagaqarsimanerli inuiaqatigiinnut iluaqutaassasoq Aammali ilinniagaqarsimasunut ataasiakkaanut pitsaaquterpassuaqartoq ilisimatusarfimmi professorimit erseqqissarneqarpoq. Vi ved også, at mennesker med højere uddannelse, de er sundere og lever længere tid. Inuit ilinniarluarsimasut peqqinnerusartut nalunngilarput. Sivisunerusumik uumasarput aammalu akissarsiagissaarnerusarlutik. Taamaalillutik inuiaqatigiinnut akileraarnerusinnaallutik. Ilinniartulli uku namminneerlutik praktikkerfissarsiortussanngoppata suliffeqarfiit ilinniartuuteqarsinnaasut allattorsimaffiat niuernermik ilinniarfiup tunniutissavaa. Ilinniartummi namminneq qinnuteqassapput. Akuerisaannikut ilinniartuuffiit tunniuttarpagut, sumi praktikkerfissamik qinnuteqarsinnaanersut. Taamaattoq ilinniartut ilaat praktikkerfissaqaratik uniinnartarnerat uteqqinngitsoortarnerallu ilinniartitsisumit uggorineqarpoq. Qallunaatut oqalluaannarluni atisalersoreerlugit praktikkilernissaanut piukkunnarsareerlugit uggornalaartarput. Takkuteqqinngitsooraangata pissutigalugu praktikkerfeqanngikkunik ingerlaqqissinnaaneq ajorami. Taamaaliinnassaaq. Ilanngutassiat kingulliit marluk aqagu qulaarpaami oqallinnissamut atatillugu suliaapput. Qimuttunik qimmillit qimmit nappaataannut akiuussutissamik kapissalernissaat inatsisitigut pisussaaffinngortinneqartussanngorpoq. Piniarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep tamanna sulissutigaa. Ukiarulu piviusunngornissaa naatsorsuutigalugu. Qimmit nappaataat tuniliuttoq avannaani qimmerpassuit toqqutigaat pisorlu ilungersunarsimaqaaq. Inatsisissalulli siunnersuutigineqarnissaa upernaaru Inatsisartut ataatsimiinnerpata angumerineqarsinnaanngimmat kapuutinik amigaateqannginnissaq kommunit suleqatigalugit pingaarnertut inatsisiliorneq pitinnagu qulakkeerniarneqarpoq. Marsip sisamaani Inatsisartuni tunniussisut kingulliunnikuuvoq, taamaammat upernaaq ataatsimiinnermi angumeqqunneqarsinnaanngilaq, ukiakkut Inatsisartut ataatsimiinneranni angumeqqunneqarsinnaaneranik tunngasumik sulinerit ingerlanneqassapput, aamma taassuma saniatigut susassaqartut aamma inatsisissamik suliaqarnermut qulaatiginiarlugu tusarniarneqarnerisa kingunerani neriuutigalugu ukiakkut ataatsimiinnermi angumeqqunneqarsinnaanera aallaavigalugu sulineq naammassinnaassagippat. Bruxellesimi peqqarniissaarniartoqarmalli ullut arfineq-pingasut qaangiuttullu qaartartumeerinermut pilersaarusiorsimasoq suli tigusarineqanngilaq. Qaartartumeerinermut pasissatut tigummigallarneqarsimasoq Faisal C. iperagaasimasoq unnerluussisussaatitaasut nalunaarutigaat. Taamaattumillu mittarfimmi qaartartumeerisoqannginnerani angut ingerlasoq qaamasunik atisaqartoq taartumillu naseqartoq politiit suliujaaraat. Belgiami politiit pasisaasuni arlalinni tigusaqarsimapput Faisal C.-li qaartartumeerinermut toqqaannartumik attuumassuteqartutut pasineqarsimagaluarpoq. USA-mi præsidentimut qineqqusaarnerit aallarteruttortut præsidentimut qineqqusaarnissamut ilimanaateqarluartup Donald Trumpip qineqqusaarnerani aqutsisoq Corey Lewandowski tusagassiortumut persuttaasimasutut pasineqarpoq eqqartuneqartussanngorlunilu. Tusagassiortup Michelle Fieldsip Lewandowskillu akornanni pisoq politiit videoliorneqarsimasut tamanut saqqummiuppaat. Tassanilu takuneqarsinnaavoq Lewandowskip Fieldsip taliatigut tigupilooraa ajattarlugulu. Herr Lewandowski pasilliutigineqartunut pisuunngilluinnarpoq. Trump nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut taama oqarpoq. Myanmarip præsidentitaava Htin Kyaw illoqarfiit pingaarnersaanni Naypyitawmi ullumikkut ivertinneqarpoq. 69-inik ukiullip aamma tamatoqartussaaqataanerannik sorsuutiginnittup Aung San Suu Kyip ikinngutigilluagaata nunap inatsisartortaavi siulersortussaavai. Aung San Suu Kyip qinersinermi ajugaagaluarluni nunami allamiunik innuttaassuteqartunik meeraqarami præsidentinngorsinnaanngilaq, taarsiullugulu nunanut allanut ministerinngorluni. Taamaattoq nunap aqunneqarneranut siuttuunissaa naatsorsuutigineqarpoq. Kyaw Suu Kyilu tamarmik partiimi NLD-meersuupput, novembarimilu qinersisoqarmat NLD-p qinersisut 80 procentii pissarsiarai. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigik timersornermut tunngasoq ullumikkut ilanngutassiani naggasiutigissavarput. U18-it, tassa inuusuttut 18-init inorlugit ukiullit, Maniitsumi poorskip nalliuttuisa ilaani assammik arsarlutik pissartanngorniupput. Pissartanngorniuttoqarneranilu ajutuullattaartoqarpoq. Unammisaqattaarnerit ingerlaneranni unammisartut akornusertarnerat akulikippoq. Tamannalu sumik peqquteqarsinnaanersoq nunanut allanut sungiusaasup ikiortaanut Johannes Schrothimut apeqqutigaarput. Soorunami arsarneq taama sukkasuumik ingerlagaangami, qasujaallisarnikkut iluamik sungiusarnikuunngikkaanni timip malugisaramiuk taamaasilluni aamma ajoqusernerit takkuttarlutik taamatut. Malunnarpoq, qasujaallisarnerit imatut ingerlanneqarpallaarsimanngitsut pitsaanerusinnaavoq. Nunatsinni assammik arsartartut kattuffianniit inuusuttunik landsholdiliortarneq unitsinneqarsimavoq. Talentholdinillu pilersitsisoqartalerluni. Soorliuna inuusuttut taamatut suliniuteqarfigineqalersut. Ukiut pingasut matuma siornali assammik arsartartut kattuffianni eqqartornikuuarput, piukkunnaatillit taakkua pilersinnissai assammik arsartartut kattuffiata isumagisassaatut. Tassalu taanna siorna piviusunngortipparput taamaalillutalu Islandiliartitsivugut. Tassa talentholdini taagulernikuugatta una peqqutigalugu ila, takusarnikuugatta landsholdini ilaasarnikuugatta U18-ini siornatigut. Kisianni ukiut qulit maannakkut qaangiupput, maannakkut sumiippat ila amerlasuut håndbolderneq ajorput. Imaappoq soorlu landsholdi angoreersimallugit eqqartortarpaat. Taava taanna allanngortinniarlugu imaattoq talenthold aqqutigeriarlugit imaassinnaavoq eliteholdini tulliit taagigut taava aatsaat inersimasunngoruni landsholdinngorsinnaallutik taama anguniagaqaannaavinnik taanna anguniarlugu. Unammersuarneq poorskip ulluup aappaani naammassineqarpoq. Bronzennanniunnermi Nivissani Norsaq HC Aasianneersut Kaassassumut ajugapput. Nukappissani Kaassassuk Maniitsumeersoq Norsaq HC-mut Aasianneersumut pissanganavissumik 33-32-mik ajugaallutik. Nivissani pissartanngorniuttoqarmat unammineq aamma pissanganartumik ingerlanneqarpoq. GSS siuartaraluarluni pissartanngortuupput SAK Sisimiuneersut 24-20-mik toonngorlutillu GSS Nuummeersut. Nukappissanilu unammineq pissartanngorniutivinneq suli pissanganarnerusumik ingerlanneqarpoq. Unamminerup ilarujussua SAK siuaqqasimaariarluni unamminerup naammassiartuaarnerani GSS sukkataarnerulerpoq. Taamaasillutik målimik ataasiinnarmik ajugaallutik 30-29-mik GSS pissartanngortuuvoq. Ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut taakkuupput. Upernaleqaaq. Silalu ullaatungaa maani Nuummi nillertissimavoq soorlu upernarnerani taamaattartoq aqaguli taamaaginnassanersoq aamma nunatta sinnerani sila qanoq issanersoq paasisaqarferusukkukku silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqarpat isiginnaarsinnaavat. Uagut aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut ajunnginniarisi.